Que kóa he'i lengua karama. Ojavy jeýtama hína. Luchi, ojavy jeýtama. Sí. Cada vez que ñanemandu'a hese térã ñambo'e ikasokue ojavy katuete la ijyvy ku'ia'ỹi papa va'ekue hína. Perruiva. Néi, peteĩ jey jeko Lucifer odeclaráta la guerra Ñandejárape ha oprepara la iguerrero ha la este Lucifer la Satanás la iguerrero Lucifer. Satanás la ijefekuéra ha Lucifer la iguerréro. Entonces, oikuaa la noticia Ñandejára oguerúva opreparaha la iguerréro. San Pedro, San Pedro ha'e la iguerréro. Upéicha mokõivéva oñorairõta peteĩ ñu guasu peteĩme. Ha la guerra ha'éta oikuaavéva cuestión religión rehegua. La Biblia térã religión ere eréva umíva oikuaavéva la oganáta la guerra. Entonces San Pedro anga ha'e umi pecador voi tiranohẽha ha sa'i opa la cosa oñepy'apy ha ohóma la ñu mbytépe oguapy ha'e peteĩ tape po'i yma jaguata are ore ipukuku ohóvo. Ha upe rembe'ýpe oguapy la campo de batallarãme ha oñentristece gueteri ha'e, ipy'apy la upe. Ha upéi Lucifer ndoúi gueteri. Ha upéi ohecha la py'a amo gotyo, ou peteĩ arriba akãsombro apysu apasuru'i peteĩ ohecha ou hína, ombo'uka la perurima ra'e. Ha oñemboja ave, oñembojave ha San Pedro amo ndaha'éi Lucifer. Pues bueno, ndakaitui jey kóicha oĩ jey hína, ndoikuaái mba'épa ojapóta. Oñemboja hendápe Perurima, mba'éiko che operu upépe ajapo? Hendy ñanendie kavaju resa he'i chupe San Pedro Perurima. Ha mba'e piko he'i chupe? Ha japerdévo la guerra ko mundo ñande japerde avei ha ñamanombaitéta. He'i. Ha ñaganávove tranquilo jey jaikóta mil años. En fin, he'i chupe Perurima, anína ejepy'apy, mba'éiko nerasẽ mba'éiko péicha aime, mba'éiko nde ndepy'apyteĩ aime. Ha che ndaikuaaguasúi mba'eve, he'i San Pedro. Ani ejepy'apy choperu, he'i. Oho jevy che ñemundi chokáña ha che ganáta ñande guerra, he'i. Ha mombyry voi la almacén. Oho, he'i choperu la almacén reka bolícho oje'e yma. Bolícho reka oho, amo che ikatúva nde áma. Káda javoi mante oho ojugua. Ha upéi upe aja oguapy Perurima San Pedro oguapy haguépe oĩ guarani. Ha pe hesaho jave amo ambue tape lado ou guahẽ ka'aju blanco porã, ka'aju morotĩ área, ñamechu, ochimimba ou pe ipechéra umía de plata ka'aju, umi apéro umía pe isyváre oreko umía overapa ou. Ambué oĩ ha la iñarmadura henyhẽte iyelmo mba'e mbojakã ambué oĩ ou hína. Ha la Perurima contrario hína. Ha oñemo'ãmí ou, oñemo'ãmí ou ha pe pe 50 metrohápe ojoko kavaju ha oguejy. Oguejy ha ou ojekoloka Perurima renondetépe he'i'ỹre ni una palabra, mavave noñe'ẽ ojupe. Ojekoloka pe Umi tres metro mba'e Perurima renondépe ha la ijepára tuichaiterei voi. Ha'ekuéra ndaha'emo'ãi arma oñorairõ Omaña porã Perurima péicha la Lucifer. Omaña porã Perurimáre ha he'i chupe. Eh, he'i Perurima. He'i chupe. Ha no, ha che oñemondyive kóva Lucifer ha he'i chupe. He'i chupe. Ha oje'e Perurima he'i chupe. He'i chupe. Ojupi mitã Lucifer oho jey la ikavaju la ojupi ikavaju ári ohopa hese. Mil años jaikuaamba jeýtama. Ha upe jave amoite la ou choperu la un dicho ha ou ha oñemboja ne'ã jepe ou chupe iñañagana la oho jeýma he'i. Hóma pe ajahoitéma. Añete añete he'i. Che ame'ẽ aparte de guerra emombe'umína chéve mba'épa oiko, he'i chupe. Oĩma omombe'úta ndéve guapy che renondéta nde he'i. Upe jave Lucifer og̃uahẽma aña retãme ha oñepresentáma ramo mba'éiko Satanáme. Ha mba'épa oiko he'i chupe, ñandápa chupe? Japerde iñarandueterei la iguerrerokuérape. Alocura. Ñaha'arõta otra oportunidad he'i hikuái. Ha upe aja San Paiko Perurima omombe'u hína San Pedro-pe mba'éichapa la ogana la guerra. Ha amoite hyepýpe avei pe infierno-pe, aña retãme, avei pe Lucifer ohenói jey la Satanás ohenói jey Lucifer-pe, Jumi, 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 jumi he'i jey chupe. Jumi jey. Ha Perurima pépe omombe'u hína pe ñúme ha amoite aña retãme omombe'u hína umi parte de guerra-kuéra mba'éicha mba'eichaite la oiko chupe. Ha bueno, he'i Lucifer. Chéngo ha'e pe iguerrerokuérape hay un solo Dios ha'e chupe he'i. Ha ojere he'i che, pero en tres personas he'i che he'i. Ha upémarõ ojere ha'e chupe hay cinco sacramentos ha'e chupe he'i. Ha ojere he'imi chéve ko ivale he'i, ha ojere he'imi chéve hay diez mandamientos ha opa upépe he'i chéve. Ha upe aja, amoite ñombytépe, amoite ñombytépe, Perurima. Pero omombe'u hína Chofer. Perurima omombe'u hína San Pedro-pe. Ha mba'eichaite piko mba'e che aparte de guerra Kirito-pe he'i che ko aikuaa mba'épa la pejéva he'i chupe hína. Hasyeterei he'i chupe. Ha mba'épa aikuaa? Ha ou ko pe infeliz tuja he'i ou jekotota che renondépe péicha he'i che amoinge peteĩ che kuã nde revípe he'i che. Ha che amoinge poapy che kuã nde revípe. Amoinge peteĩ che po nde revípe. Ha che amoinge mokõi che po amondoro la nde revípe.